Friends mayam ngasi akogi ngasi hek haukibaga hayeng ayukse hayeng ayuki pung 3:30 ko Argentina ga Switzerland ga game lerise mayamna khwaidagi khawrang na ngai na ba game amasu oire hayeng ayuki pung 3:30 se aduna aina sida video sida mayam daina thamjering bo fam mayam gi interesting oigedaba wafam khara hairaga de koin history haifet naina matamda Switzerland ge keno ga kogi Argentina ga history se tawra chora kom yeng se ko habadi koina khange mayam adu mayam khangnare ko haidi Argentina da faw sanori kya amale adugi mathakda Argentina si hana World Cup ahumlak lawkhre ko aduga atopa yamna medal lawba sanori kya amusu yaure Argentina gi team da aduga nakal amorom da koini yankanda Switzerland dadi keno gi ngasai gi Argentina na lawkhiba dumaina World Cup lawba amu full laitri ko aduga atopa choba medal kya amusu lawba laite ko aduga Switzerland gi khwaidagi phajaba record hairaga di mamangi hawkhiba kogi World Cup khara da quarter final fawa changbagi adu fogi thak tadi laikre ko aduga medal lawba di laitri ko sina siamu oire aduga hojik se kogi social media da kaida yam thina mayamna kogi Argentina gi mayokta allegation tawba malai kaino harakanda handaki World Cup se Argentina ga tari team makhai se makhoi se every team khudi mamang da hokhiba handaki ni ko handak 26 ki World Cup ta makhoi ga tamina khiba makhoi ga sana khiba team makhai se loina makse top 10 ki manung da chanba amati yaudi araiba team ngakta tabane aduna maram oirakanda Argentina na hajukko karaga lakpane kana dumaina haiba kangbu musu yauri ko social media da mayam thainaramani adu sigi matangi handaki 26 ki oina di kangbu man harse Argentina se araiba ngakta tabagi adumaina Argentina ngamaga lakpane sineba ko adagi kangbu harse natte Argentina se haibagi masana haibagi matung ina karapane sineba aduna mayam dai sinazarage mayam gi wakhanda Argentina amadi Messi gi mathakta tawriba allegation mayam se masigi se kai ho chumi lale habado som da laiba motto comment thambiramo aduga mayam poni yaminase ko aduga hayengi match simadi yam thina ngai da match ni mayam punna ngai minarase